Noj qab nyob zoo rau tag nrho rau kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam, tsoom txiv, thiab nrog rau tsoom me kwv tij muam npawg nej txhua leej txhia tus. Es zoo siab kawg nkaus nyob rau lub caij nyoog ntawm no los kuv kuj muaj zoo lub sij hawm yuav coj los piav tham txog me dab neeg Zeej Xeeb thiab Zeej Keeb. Uas nyob rau Zeej Xeeb thiab Zeej Keeb tus ntawm no ces kuj yog ntu ib. Kuv yuav muab piav tham sib txuas zwm no rau lawm puag tom ub, kom kuv ib tsoom fan cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus tau nrog kuv soj qab taug lw koom kev lom zem ua ke nyob rau hauv kuv txoj me dab neeg Zeej Xeeb thiab Zeej Keeb ntu ib ntawm no kom mus txog ntua nyob rau ntu xaus, es seb kuv yuav muab piav tham tau txawv lom zem thiab zoo mloog mus rau li cas. Es ua tsaug ntau. Nyob rau hauv ib lub nroog, ntawm lub nroog ntawd hu ua nroog Tiaj Laj, uas yog ib lub nroog loj thiab vam meej kawg nkaus li. Cov niam txiv laj mej pej xeem nyob rau lub nroog Tiaj Laj ntawd puav leej ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, ntsib txoj kev thaj yeeb nyab xeeb, vim yog los ntawm tus txiv huab tais siab zoo. Tus txiv huab tais kav nyob rau hauv lub nroog Tiaj Laj ntawd lub npe hu hais tias Vaj Ncuab. Txiv huab tais Vaj Ncuab yog ib tug tib neeg uas siab zoo coj ncaj coj tus, thiab nws hlub txog ntawm ib tsoom niam txiv laj mej pej xeem heev li. Ces twb yeej vim yog li ntawd nyob rau lub nroog Tiaj Laj ntawm no thiaj yog ib lub nroog uas loj thiab vam meej kawg nkaus li. Tsis muaj ib tug tub rog uas yuav muaj tsab peev xwm caij tsuj ib tug niam txiv laj mej pej xeem. Yog tus tub rog twg tseem muaj tsab peev xwm caij tsuj ib tug niam txiv laj mej pej xeem qhov twg thiab, yog hais tias tsis raug kev raug cai, ces nws lub txim yog txim tuag xwb. Vim yog li no cov tub rog sawv daws thaum lawv tuaj mus sau se, tus loj txib li cas ces lawv tsuas ua raws li ntawd xwb. Tos huab tais tuaj mus rau li cas ces tsuas yog muaj li ntawd xwb, yeej tsis ua kov tshaj li. Vim yog li no cov niam txiv laj mej pej xeem lawv thiaj li ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, thiab lawv tau cav ntsoov nrooj txog ntawm txiv huab tais Vaj Ncuab hais tias yog ib tug txiv huab tais siab loj siab dav siab zoo ncaj ncees, thiab hlub txog ntawm ib tsoom niam txiv laj mej pej xeem tiag tiag. Ntawm no thiaj yog ib tug txiv huab tais ncaj ncees tiag tiag. Thaum no lawv thiaj li cav ntsoov nrej roob nroob mus rau qhov ub qhov no. Ces cov niam txiv laj mej pej xeem uas lawv tsis tau nyob rau hauv lub nroog Tiaj Laj ntawm no, lawv hnov xov thiab lawv hnov lub moo txog ntawm txiv huab tais Vaj Ncuab uas yog ib tug txiv huab tais siab zoo heev li, hlub txog ib tsoom niam txiv laj mej pej xeem, tsis muaj tub rog uas yuav caij tsuj thiab quab yuam li. Ces lawv thiaj li pheej tsis pheej tawm thiab pheej los nyob. Thaum los thiab los lawm, ces lub nroog Tiaj Laj thiaj yog ib lub nroog uas loj thiab vam meej kawg nkaus li. Thaum no cov txiv huab tais nyob rau ob cag peb ncig ntawm lub nroog Tiaj Laj ntawd, muaj qee tus ces lawv kuj nyiam txog ntawm txiv huab tais Vaj Ncuab, tiam sis muaj qee tus ces lawv kuj tsis nyiam txog thiab ntxub ntxaug heev lauj. Tshwj xeeb tshaj plaws ntawd ces yog txiv huab tais Lis Thaij Tsu ntag. Txiv huab tais Lis Thaij Tsu, nws tsis tshua quav ntsej thiab tswj hwm rau nws cov tub rog, ces cov tub rog me ntsis caij tsuj thiab quab yuam niam txiv laj mej pej xeem. Vim yog li ntawd cov niam txiv laj mej pej xeem lawv thiaj tau tawm yam coob kawg nkaus nyob rau lub caij nyoog thaum lawv tau hnov tsab xov thiab tsab moo uas yog cav ntsoov nrej ntsoov roob txog ntawm txiv huab tais Vaj Ncuab hais tias ib tug txiv huab tais siab loj siab dav coj ncaj coj tus, thiab tsis pub tub rog quab yuam caij tsuj niam txiv laj mej pej xeem. Yog hais tias niam txiv laj mej pej xeem tsis ua txhaum ces tub rog yeej tsis muaj tsab cai uas yuav los quab yuam li. Ces twb yeej vim yog li ntawd cov niam cov txiv thiaj li tau tsiv teb tsaws chaw ntawm lub vaj loog roob xyoob uas yog Lis Thaij Tsu kav ntawd tuaj mus nyob rau lub nroog Tiaj Laj lawm. Thaum cov tub rog lawv pom tau hais tias cov niam txiv laj mej pej xeem lawv tawm yam coob kawg nkaus, ces lawv thiaj li tau los mus qhia rau txiv huab tais Lis Thaij Tsu, thiab hais rau txiv huab tais Lis Thaij Tsu tias tam sim no cov niam cov txiv nyob rau lub nroog roob xyoob los yog tias hauv peb vaj loog ntawm no tawm thiab tsiv yam coob kawg nkaus tuaj mus nyob rau hauv lub nroog Tiaj Laj lawm. Tam sim no koj txiv huab tais seb koj pom zoo kom peb ua li cas txog mus ntxiv xwb. Thaum lub sij hawm uas txiv huab tais Lis Thaij Tsu nws paub thiab hnov txog tej teeb meem ntawm no tag, ces kuj ua rau nws mob hlwb kawg nkaus, thiab nws tau chim kawg nkaus rau ntawm txiv huab tais Vaj Ncuab thiab. Vim yog txiv huab tais Vaj Ncuab xwb es thiaj li tau nqus nws cov niam txiv laj mej pej xeem tawm tag yam coob kawg nkaus li. Ces thaum no lauj thiaj li tau los sab laj nrog rau nws ib tug thawj txiv tsav xwm nyob rau hauv ib lub tuam tsev, uas tus thawj txiv tsav xwm ntawd lub npe hu tias Kuas Kis no. Thawj txiv tsav xwm Kuas Kis thiaj li tau hais rau txiv huab tais Lis Thaij Tsu tias txiv huab tais, koj tsis txhob poob siab, nyuam yaus muaj zoo ib lub tswv yim lawm. Yog tias txiv huab tais kam ces ua raws li nyuam yaus lub tswv yim ntawm no xwb ntag. Ces thaum no txiv huab tais Lis Thaij Tsu thiaj li tau hais rau Thawj txiv tsav xwm Kaus Kiv tias, Thawj txiv tsav xwm Kaus Kiv, yog vim li cas koj twb tsis tau hais koj lub tswv yim los es yuav kom wb nqis tes li cas? Koj sim hais rau kom kuv hnov seb yog tswv yim dab tsi tiag. Ces thaum no thawj txiv tsav xwm Kaus Kiv thiaj tau hais tias, Txiv huab tais, ua siab txias txias tso. Ces thaum no lauj, thawj txiv tsav xwm Kaus Kiv thiaj li tau khoov ze ze nyob rau ntawm txiv huab tais Lis Thaij Tsu pob ntseg thiab txawm ntxhi ntag ob peb lo lus ua chis chis chaus chaus tag nrho xwb ces txiv huab tais thiaj li tau tias, Nyob rau ntawm koj lub tswv yim ntawm ko los kuj zoo kawg nkaus thiab. Kuv pom zoo ntag, yog tias nws zoo thiab meej tseeb yam li qhov koj hais ntawm ko, ces txawm tso mus ntag lauj. Ces thaum no lauj, thawj txiv tsav xwm Kaus Kiv thiaj li tias, Tso ces npaj sai sai tam sim no lub sij hawm thaum ntawm txiv huab tais Vaj Ncuab tseem muaj koob nrov npe, es cov niam txiv neej pej xeem tseem mus los luas li ntawd. Ces thaum no txiv huab tais Lis Thaij Tsu thiaj li tias, Li ntawd, tham li no xwb, kuv sab laj nrog rau kuv tus tub tag tso. Yog hais tias kuv tus tub kam ces cia ua raws li qhov koj hais kiag ntag. Ces thaum no lauj, nyob rau puag tom lub nroog Tiaj Lag uas yog txiv huab tais Vaj Ncuab kav ntawd, ces cov niam cov txiv tsis teb tsaws chaw los ces coob li coob xwb, tsis paub tias xyov muaj neeg phem thiab los tsis muaj li lauj. Vim rau qhov koj ntsia ces tus twg los niam txiv neej pej xeem xwb, yeej tsis paub tau tias tus twg yog neeg muaj txuj tshaj li, thiab tus twg ntxim yog neeg yeeb ncuab kiag li. Ces nyob rau ntawm cov tub rog me, ces lawv pheej lam tso lam tso rau cov neeg txawv ntsej muag nkag los lauj. Thaum no nyob rau ntawm txiv huab tais Vaj Ncuab, nws tus me poj niam los tab tom muaj ib plab me nyuam loj loj tas zog twb yuav los so lawm thiab. Ces thaum no txiv huab tais Vaj Ncuab nws tsis tshuav kaj siab pes tsawg, vim rau qhov cov neeg txawv ntsej muag nkag los coob dhau lawm. Ces nws thiaj li tau los mus sab laj nrog rau nws ib tug thawj txiv tsav xwm, lub npe hu hais tias Tooj Liaj Lug no. Thawj txiv tsav xwm Tooj Liaj Lug thiaj li tau hais rau txiv huab tais Vaj Ncuab tias, Txiv huab tais, tsis hais koj xwb, nyob rau ntawm kuv los muab ntsia los lawm, yog ib qho uas nyuaj thiab txaus ntshai kawg nkaus, vim rau qhov cov neeg txawv ntsej muag lawv nkag tau los coob tshaj plaws, tsis paub tias tus twg yog neeg phem tus twg yog neeg zoo li. Yog li ntawd, cia li mus hais rau thawj hau rog loj Pov Kim Tsawb, kom cia li hais rau ib tsoom tub rog sawv daws, cia li kaw kev thiab txwv, tsis pub ib tug tib neeg txawv ntsej muag nkag los rau hauv peb lub nroog nyob rau lub sij hawm tam sim no, vim rau qhov cov neeg txawv ntsej muag lawv nkag los coob dhau lawm. Nyob tsam cov yeeb ncuab phem lim hiam lawv lam ua niam txiv neej me pej xeem nkag los nyob rau lub nroog no, ces yuav muaj kev phom sij. Yog li ntawd koj ua txiv huab tais koj puas xav yog li kuv xav? Yog tias koj xav li ntawd thiab no ces cia li hais rau thawj hau rog Pov Kim Tsawb kom cheem tam sim no xwb, es cia kom lub sij hawm no dhau mus tso, peb yuav rov qab cia neeg nkag los los peb mam rov qab cia dua. Thaum no lub txiv huab tais Vaj Ncuab thiaj li tau hais tias, Kuv pom zoo kawg vim rau qhov kuv tab tom xav li ntawd, ces kuv thiaj li tau los sab laj nrog koj li ntawd xwb. Thaum no lub nkawd thiaj li tau los mus hais rau thawj hau rog loj Pov Kim Tsawb tias, Thawj hau rog Pov Kim Tsawb, koj cia li tshaj tawm rau koj ib tsoom tub rog sawv daws kom cia li kaw kev txij dua hnub no mus. Yog tias hnub twg wb rov qab hais kom tso cai es cia cov neeg txawv ntsej muag rov qab nkag los nyob puab kab tib nyob rau peb lub nroog ntawm no, ces koj mam li rov qab tshaj tawm rau koj cov tub rog sawv daws xwb. Thaum no lub thawj hau rog Pov Kim Tsawb thiaj li tias, Txaus, ua li ntawd thawj txiv tsav xwm thiab txiv huab tais. Thaum no thawj hau rog Pov Kim Tsawb thiaj li tau tshaj tawm tag nrho rau nws ib tsoom tub rog txhua leej txhia tus, tus loj kom hais rau tus me, tus me kom hais rau tus me zog puag nram ub thiab. Ces lawv sawv daws thiaj li tau kaw kev ntom nti lawm lauj. Cov niam txiv neej pej xeem lawv los txog ces cov tub rog zov rooj vag lawv yeej tsis qhib kev li lawm. Txawm hais tias lawv yuav quaj yuav thov yuav hais li ub li no los lawv tsis tso ces yeej tsis tso, vim txoj cai ntawm txiv huab tais tuaj mus lawm lawv yeej hla tsis dhau. Tus twg tawv nyom ntau thiab tus ntawd lub txim txiav caj dab nkaus nkaus xwb. Ces koj los yeej tsis xav tuag, kuv los yeej tsis xav tuag. Yog li ntawd, cov tub rog lawv thiaj li tsis pom qab yuav ua li cas thiab qhib tsis tau rooj vag rau cov neeg txawv ntsej muag nyob rau lub sij hawm no lawm. Ces thaum no lauj, cov niam cov txiv uas lawv tsis teb tsaws chaw los tsis ncav lub sij hawm thaum lawv muab rooj vag kaw ntawd lawm ces lawv tuaj txog lawv tuaj quaj tuaj thov los cov tub rog yeej tsis kam qhib li lawm. Thaum no lawv ua tsis tau li cas, ces tej tug ces kauj tig rov qab yam ntsia ntsia xwb, ho feem coob kiag ces txawm pib tig ces ntag lauj, hais tias lam yog ib lub vaj loog uas loj thiab zoo vam meej, hais tias tus txiv huab tais mas nws yog ib tug txiv huab tais siab loj siab dav siab huv, coj ncaj coj tus, hlub tshua txog ib tsoom niam txiv neej me pej xeem. Tub rog tsis muaj cai quab yuam niam txiv neej pej xeem. Qhov tseeb tiag lawm tej no yog dag thiab yog cuav nkaus nkaus xwb. Yog tias muaj tseeb tiag li ntawd, ces peb yeej nkag tau thiab peb yeej tau los nyob yam kaj siab lawm. Tiam sis tias nws zoo li no xwb ces peb yeej tsis ntshaw los lawm thiab. Ces thaum no lauj, txiv huab tais Vaj Ncuab lawv qhov kaw kev ntawd uas txwv tsis pub neeg txawv ntsej muag ib tug niam txiv laj mej pej xeem qhov twg nkag tau los kiag li, rov qab rais ua ib qho xov xwm nrov kawg nkaus nyob rau lub caij nyoog thaum txiv huab tais Vaj Ncuab lawv tau kaw kev ntawd, es ua rau cov niam txiv laj mej pej xeem lawv los tom qab los tsis ncav, lawv tau muab xyav thiab nrov nroo nrev mus rau qhov ub qhov no. Ces txij kiag hnub ntawd los thiaj li tsis muaj ib tug niam txiv laj mej pej xeem uas yuav tsiv teb tsaws chaw tuaj mus nyob rau hauv lub nroog Tiaj Lag ntawd lawm. Lub nroog Tiaj Lag ntawd thiaj tau raug hu ua yog ib lub nroog dag thiab tsis muaj tseeb li luag tej hais. Qhov tseeb tiag tiag lawm yog ib lub nroog uas dag tshaj plaws, cov tub rog mas haj yam lim hiam haj yam phem, haj yam tsim txom cov niam txiv laj mej pej xeem los xwb. Tiam sis cov uas lawv twb nkag los tau ua ntej nyob rau sab hauv lawm, ces lawv zoo siab kawg nkaus ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, ntsib txoj kev thaj yeeb nyab xeeb nyob rau lub nroog Tiaj Lag ntawm no lawv ua tsaug tshaj plaws thiab lawv tau zoo siab tshaj plaws. Qhov txiv huab tais Vaj Ncuab yog ib tug neeg zoo thiab tseem cia lawv sawv daws los nyob rau lub nroog Tiaj Lag ntawm no. Ces ua ciav lawv txawm kaw rooj vag los txwm nkaus li ib lub hlis ntau lawm. Ces txawm muaj ib hmo ntuj dub nciab teb tsaus nti, huab dub huab doog ces khiav rwv zus xwb lauj. Pom tej niag xov laim tej ces laim tej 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 ntsais plias puag tim tej dawb pwb paug. Xob ces nroo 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 rau puag saum ntuj tuaj xwb lauj. Mas nyob rau ntawm niam huab tais lawv no mas niam huab tais lub npe hu tias Sab Yeeb no. Ces niam huab tais Sab Yeeb twb pib mob plab puag thaum qaib qua thawj tsig sawv ntxov ntawd tuaj mus ti nkaus rau thaum 7 sij mus rau 8 sij tsaus ntuj ntawd lawm, ces yeej tsis tau tau li lauj. Thaum no txiv huab tais Vaj Ncuab nws thiaj li tau sab laj nrog rau nws ob tug thawj txiv tsav xwm uas yog thawj txiv tsav xwm Tooj Liaj Lug thiab ib tug lub npe hu tias Riam no. Ces thaum no lawv txawm sib sab laj ntag hais tias tsis txawj tau li no ces kom mus caw ib tug kwv tshuaj tuaj soj ntsuam thiab pab saib rau thiab seb ho yog tsav pliag tim li cas thiab, ces nws thiaj li yuav paub pab no ntag lauj. Mas nyob rau txiv huab tais Vaj Ncuab lub vaj loog ntawm no no mas, cov kws tshuaj tshaj lij kuj muaj thiab tiam sis kuj yuav tsis tshaj lij npaum li twg thiab lauj, thiab lawv kuj tau caw tuaj ob peb tug lawm thiab. Thaum no thawj txiv tsav xwm Riam ntag txawm hais rau thawj txiv tsav xwm Tooj Liaj Lug thiab txiv huab tais Vaj Ncuab nkawd tias, txiv huab tais thiab thawj txiv tsav xwm Tooj Liaj Lug, kuv paub zoo ib tug kws kho mob tshaj lij, yog tias muab hais kiag los lawm ntshe nws yuav yog ib tug zeeg ib nyob rau hauv peb lub nroog Tiaj Lag ntawm no lawm ntag. Yog tias neb kam no lauj no ces kuv mus caw nws tuaj, es nws tuaj soj ntsuam thiab saib seb niam huab tais nws ua li cas tsav pliag nws ntev tshaj qhov no ces niam huab tais yuav niaj tsis taus thiab. Vim rau qhov ib hnub tag kis sawv ntxov thaum qaib qua thawj tsig los mus txog ntua yav tsaus ntuj no tsis txawj tau kiag li. Yog li ntawd kuv xav lawm hais tias peb yuav tsum mus caw kom tau tus kws kho mob tshaj lij ntawd tuaj, txhawm rau qhov nws tuaj soj ntsuam seb niam huab tais tus me nyuam nyob rau plab nws puas ua li cas, thiab nws muaj ib co kuab tshuaj. Cov kuab tshuaj ntawd yog cov kuab tshuaj uas rau cov poj niam uas muaj me nyuam haus, kom lawv muaj dag muaj zog ntsub, kom tus me nyuam ntawd tawm tau los yooj yim ntag. Yog li ntawd, neb xav li cas xwb? Tiam sis nyob rau ntawm tus kws kho mob ntawd, nws nyob rau vaj loog sab nraud lawm. Thaum no lauj txiv huab tais thiaj li tau hais tias, yog tias nws nyob rau vaj loog sab nraud lawm thiab ces nws yog ib qho deb. Yog li ntawd, kuv xav lawm tias yog tias tseem hab mus caw nws tuaj txog thiab ces yog ib qho ntev dhau lawm. Kuv tsis xav kom kuv poj niam nws tau niaj li no ntev, yog li ntawd peb kav tsij coj kuv poj niam thiab mus cuag kiag nyob rau tom nws tsev tam sim no xwb ntag. Ces thaum no lauj thawj txiv tsav xwm Riam nws thiaj li tau hais tias, yog tias koj ua txiv huab tais lawm koj hais li ko ces ua raws li qhov koj hais ntawd ko nws kuj yog ib qho uas zoo thiab nws sai kawg nkaus. Vim rau qhov tias peb tseem mus txog rau tom nws tsev, coj nws tuaj txog thiab yog ib qho uas ntev kawg nkaus lawm. Yog tias ua li no mas niam huab tais yuav niaj ntev heev li ntag. Ces thaum no nyob rau ntawm thawj txiv tsav xwm Tooj Liaj Lug, nws yeej tsis tau tham ib lo lus li. Nws ntsia txiv huab tais Vaj Ncuab thiab thawj txiv tsav xwm Riam nkawd txawm sib tham ntag. Ces thawj txiv tsav xwm Riam txawm tham ntau ntau tas zog rau txiv huab tais Vaj Ncuab hais tias yog tias pais tod no ces nws haj yam yuav yog ib qho uas yooj yim thiab sai. Koj sim xav seb yog tias peb mus txog tod lawm, ces mus nyob kiag tod tau kiag ces peb los lawm xwb, ho yog tias tsis los los nyob rau tod mam li tso tub rog tiv thaiv xwb los yeej tau tib yam nkaus. Ho yog tias peb los los yeej los tau tib yam nkaus. Ho yog tias lub sij hawm no thaum niam huab tais tseem sab thiab niaj tam sim no xwb, yog tias peb tseem mus txog rau puag tod mas tuaj puag tod tuaj thiab ces nws yog ib qho uas lig lawm lauj, txiv huab tais lawv koj xav li cas xwb? Ces thaum no txiv huab tais Vaj Ncuab nws thiaj li tau hais rau thawj txiv tsav xwm Riam hais tias, nyob rau ntawm koj lub tswv ntawm ko nws kuj zoo kawg nkaus thiab. Yog li ntawd ces ua raws li koj hais ntag, vim rau qhov kuv poj niam twb tiv los tau ib hnub no tsis txawj tau thiab sab dhau lawm. Kuv tsis xav kom kuv poj niam tiv thiab sab tshaj no mus ntxiv. Thaum no nyob rau ntawm thawj txiv tsav xwm Tooj Liaj Lug, nws thiaj li tau hais rau txiv huab tais Vaj Ncuab tias, txiv huab tais, Kuv xav lawm hais tias peb nyob twj ywm ntawm thaj chaw ntawm no, ntawm vaj ntawm tsev no ntshe nws yog ib qho uas nyab xeeb dua, es mam li cia neeg mus caw tus kws kho mob ntawd tuaj xwb, ntshe nws yog ib qho uas tsis phom sij rau peb, yog ib qho nyob tau kaj siab dua. Ces thaum no lauj, txiv huab tais Vaj Ncuab thiaj li tau hais tias, thawj txiv Tsav Xwm Toob Laij Lug, qhov koj ntawm ko nws yeej yog thiab, tiam sis yuav ua li koj hais ntawm ko, ntshe nws yuav xiv siab ntev zog lawm. Tsis yog koj poj niam ces koj tsis paub mob siab, tsis tas hais dab tsi ntau lawm, cia li npaj tsheb nees tam sim no, peb cia li tawm pem cuag tus kws kho mob tam sim no xwb ntag, txhawm rau qhov kom tsis pub nkim lub sij hawm thiab laug lub caij nyoog. Ces thaum no lauj, lawv thiaj li tau npaj tsheb nees tsuag tsuag thiab muab niam huab tais Sab Yeeb coj los tso kiag nyob rau sab hauv, nrog rau txiv huab tais Vaj Ncuab huv si. Nkawd ob leeg nyob rau hauv tsheb nees, thiab tau cia thawj txiv Tsav Xwm Ris ua tus coj kev, thiab nrog rau ib tug thawj tub rog lub npe hu hais tias Xwm no. Thawj tub rog Xwm yog ib tug thawj tub rog uas koob muaj suab nrov npe kawg nkaus thiab. Nws tau coj nws cov tub rog 100 leej uas yog ib cov tub rog tshaj lij xwb, tau nrog txiv huab tais lawv taug kev tuaj pem lawm lauj. Cia thawj txiv Tsav Xwm Toob Liaj Lug thiab thawj hauv rog Pov Kis Tsawb nkawd nyob zov vaj loog. Ces thaum no lawv tuaj pem ces ntuj los nag xuj xuav nrov zij ziag rau pem zij ziag rau nrad, pom xob ces laim plawv plias dawb pwb paug puag tim tej lauj. Ces lawv txawm tuaj pem os, tawm plaws rooj vag sab nraud, mas lawv tuaj zaum no no mas lawv kuj coj peb plaub tug poj niam uas yog saib xyuas niam huab tais tuaj mus thiab. Ces thaum tuaj mus txog ntua rooj vag sab nraud ces thawj txiv Tsav Xwm Riam thiaj tau hais rau txiv huab tais tias, txiv huab tais, ob txoj kev ntawm no mus txoj twg los yeej txog tib yam nkaus, tiam sis mus txoj sab xis no nws yuav ib nyuag ze zog. Yog li ntawd, lub sij hawm maj lawm peb mus rau txoj sab xis ntawm no. Thaum no lauj, ces lawv thiaj li tuaj mus rau txoj sab xis lawm. Mas nyob rau ntawm tus kws kho mob ntawd no mas nws lub npe hu hais tias Coob no. Kws kho mob Coob yog ib tug uas txheej teg siab kawg nkaus, tsis hais nab tom poj niam yug tsis tau me nyuam los yog tias koj mob li cas xwb koj mus cuag nws, mus ntsib nws xwb, nws yuav tsum muaj txoj ncauj kev pab tau rau koj xwb. Yog ib tug uas muaj suab nrov npe kawg nkaus li thiab. Ces thawj txiv Tsav Xwm Riam nws thiaj li tau coj txiv huab tais Vaj Ncuab lawv sawv daws tuaj mus ntsib thiab cuag tus kws kho mob Coob ntawd, txhawm rau qhov pab kom tau niam huab tais yug kom tau me ab sai sai xwb no ntag. Ces thaum no lauj, lawv tuaj mus poob rau nyob rau lub zos ntawd, mas nyob rau hauv lub zos ntawd lawv hu tias zos Laj Nquab no. Ces thaum lawv tuaj mus txog ntua nyob rau lub zos Laj Nquab ntawd, lawv thiaj li tau noog cov neeg nyob rau hauv hais tias kws kho mob Coob lub tsev yog lub twg. Ces thaum no lawv thiaj li tau hais tias nyob rau puag pem hauv zos pem, puag pem ib lub tsev nyob kawg nkaus puag pem hauv zos, uas muaj ib co ntoo txiv duaj cog nkig nyob rau ob sab, yog ib lub tsev uas loj huv si, yog ib tug txiv neej yawg thaj tsam li ntawm 30 tawm xyoo ntawd ntag, kuj tsis tau laus pes tsawg thiab. Thaum no lauj, lawv sawv daws thiaj li teb reg ntxiag tuaj mus txog ntua nyob rau puag pem kws kho mob Coob lub tsev lawm ntag. Thaum no kws kho mob Coob twb tsis tau pw thiab, nws tseem haj zaum nyob rau nraum zoov tsoo tsoo cov tshuaj. Ces thaum no lauj, thawj txiv Tsav Xwm Riam thiaj li tau nam zog thiab pais noog tus txiv neej yawg nyob rau sab pem, thiaj li tau noog hais tias koj puas yog kws kho mob Coob los tsis yog? Thaum no tus txiv neej nyob rau sab pem thiaj li tau teb ntua tias yog kawg, kuv ces txawm yog kws kho mob Coob ntag. Puas yog tias nej tuaj ntawm no nej xav tau kuv txoj kev pab? Puas yog tias nej muaj neeg muaj mob? Thaum no ces thawj txiv Tsav Xwm Riam thiaj li tau hais rau kws kho mob Coob hais tias, kws kho mob Coob, yog lawm, tam sim no txiv huab tais poj niam tab tom muaj ib plab me nyuam uas twb mob plab tau ib hnub no los lawm, los so tsis tau me nyuam kiag li. Yog li ntawd yav tsaus ntuj no peb thiaj li tuaj ntsib koj. Yog li ntawd koj puas muaj txoj ncauj kev hais tias yuav pab tau rau peb? Peb puas xeeb tuaj deb tuaj tag npaum no tsis txhob tias koj pab tsis tau rau peb. Thaum lub sij hawm uas kws kho mob Coob hnov dheev hais tias tus ntawd yog huab tais no xwb, ces kws kho mob Coob thiaj li hais tias, au, ntawd ces txawm yog txiv huab tais Vaj Ncuab puas yog? Thawj txiv Tsav Xwm Riam thiaj li tias yog lawm. Yog li ntawd kav tsij coj los lawm pem tsev no, kuv muaj tshuaj yuav pab tau rau kawg. Kuv tab tom npaj tau ib co tshuaj muaj zog kawg nkaus li thiab. Thaum no lauj, lawv thiaj li tau coj kiag niam huab tais coj los pw kiag rau ntawm ib lub txaj ntag, thiab yeej muaj peb plaub tug poj niam uas yog saib xyuas niam huab tais tuaj mus txog ntua ntawd thiab. Ces thaum no kws kho mob Coob nws thiaj li tau mus hliv kiag ib qho tshuaj sov so ntag los rau txiv huab tais Vaj Ncuab kom txiv huab tais Vaj Ncuab cia li muab rau nws poj niam haus. Thaum haus tag lawm, ces tsis ntev ib pliag ntawd xwb ces kawg tau me ab puag xwb xwb li ntag. Ces thaum no txiv huab tais Vaj Ncuab thiaj li tau txais nkaus thiab muab cev kiag rau nws poj niam haus lawm. Thaum no ces nws poj niam ces dib ncauj twb xiav tag sab li sab lawm xwb lauj. Thaum no txiv huab tais Vaj Ncuab thiaj li tau muab laub laub rau ntawm niam huab tais Sab Yeeb qhov ncauj, ces niam huab tais Sab Yeeb nws thiaj li nqos tau ib qho me nrov qoov rau tom caj pas lawm ntag. Thaum no txiv huab tais Vaj Ncuab thiaj li tau nqa lub khob ntawd coj los cia rau sab pem toj no, Ces nws txawm tawm tuaj nraum zoov lawm. Ua li cas thaum txiv huab tais Vaj Ncuab nyuam qhuav tawm plaws tuaj txog ntua nraum zoov xwb, mas nyob rau nraum zoov no mas yeej muaj thauj rog xwm thiab nrog rau ib puas tus tub rog yeej nyob pawg pes lug nyob rau sab nraum no xwb. Ces ua ciav txawm hnov ib lub suab xob ntag, nroo ib teg muaj muaj ceem tas zog lauj, ua rau txiv huab tais ceeb ib plhaw. Lub suab xob ntawd dua plaws xwb, ces txawm hnov kiag suab me nyuam mos liab quaj lawm ntag lauj. Thaum no ib tug niam tu tsev thiaj li tau khiav sawv los tuaj hais rau txiv huab tais tias, Txiv huab tais, tam sim no tau me ab lawm. Thaum no txiv huab tais saib zoj yog tiag sav, yog tau ib tug me nyuam tub lauj, ib tug pham pham dawb paug zoo nraug ntxiag xwb ntag. Thaum no txiv huab tais zoo siab kawg nkaus, txiv huab tais thiaj li tau txais nkaus thiab puag nyob rau sab nraum zoov no lawm ntag. Thaum no ua li cas niam huab tais Sab Yeeb lub plab ho tsis nqig loj li, tsuas yog nqig me me ais ntawd xwb, lub plab tseem zoo li qub. Thaum no kws kho mob coob los saib kiag, nws paub zoj lawm tias niam huab tais nws muaj me nyuam ntxaib lauj. Nws thiaj li tau hais rau lawv sawv daws tias nyob rau ntawm niam huab tais nws muaj me nyuam khub, tseem tshuav ib tug me nyuam tseem nyob rau hauv niam huab tais plab. Yog li ntawd nej txav tom ntej kuv muab ib qho tshuaj ntxhi rau niam huab tais haus, kom rau qhov txhawb niam huab tais lub dag lub zog, thiab niam huab tais thiaj li muaj zog ntsub, es tus me nyuam thiaj tau los sai thiab no ntag lauj. Thaum no kws kho mob coob txawm laub kiag ib qho tshuaj ntxhi rau hauv niam huab tais Sab Yeeb qhov ncauj ntag. Niam huab tais Sab Yeeb haus tag nrho xwb, ua li cas nws hnov lub zog tuaj khov kho lawm ntag. Nws thiaj li teb ntsub ua li cas txiv huab tais Vaj Ncuab tseem nyob rau sab nraum zoov nraum no, txawm rov qab tuaj tib teb muaj muaj ceem tas zog lauj, ua rau nws ceeb ib plhaw dua ntxiv thiab. Thaum no txawm hnov kiag ib lub suab quaj lawm thiab ntag lauj. Lub suab ntawd yog ib lub suab me nyuam mos liab nyob rau hauv kws kho mob coob lub tsev tuaj thiab lauj. Thaum no ib tug niam tu tsev los yog ib tug niam saib xyuas ntawd txawm rov qab khiav sawv los tuaj hais rau txiv huab tais, Txiv huab tais, ntawm koj poj niam los tias niam huab tais, nws muaj me nyuam khub, nws tab tom yug tau ib tug nyob rau hauv tsev lawm thiab. Thaum no ces thiaj ua rau txiv huab tais Vaj Ncuab zoo siab heev lauj. Nws thiaj li tias, Tiag los dag, yog li ntawd koj puag tus no seb, kuv sim mus saib seb. Ces thaum no tus niam tu tsev ntawd nws thiaj li tau txais nkaus tus me nyuam ab ntawd lawm ntag. Nws puag nkaus, nws dim dim zis thiab no ces nws thiaj li ib nyuag txav zog rau tom ntej ua li cas hnov ib qho dab tsi chuv npliag ntawm nws nrab qaum xwb ces nws txawm cia li yoob kiag lawm lauj. Thaum no ua li cas txiv huab tais rov qab tawm tuaj txog, txawm pawv tus me ab lawm, ho nyob rau ntawm tus niam tu tsev ntawd ua li cas nws cia li txhawv nyob rau tod lawm xwb lauj. Thaum no txiv huab tais Vaj Ncuab nws ntsia ua li cas tsis pom tus me ab nyob rau qhov twg lawm, pom tus niam tu tsev nyob ib tug txhav qhi tod lawm xwb. Ob sab tes zoo nkaus tseem zoo nkaus li puag me nyuam tiam sis tsis pom tus me nyuam lawm. Leej twg muab coj mus lawm lauj? Thaum no txiv huab tais Vaj Ncuab thiaj li nug kiag rau thawj tub rog Xwm ntag, Thawj tub rog Xwm, tus me ab ne ua twg lawm? Thaum no lauj, thawj tub rog Xwm mam li hais tias, Ua, tsis nco qab pom lawm thiab, es tsis yog tias niam tu tsev twb puag los? Thaum no lauj, Niam tu tsev, niam tu tsev, niam tu tsev, koj sim saib tod seb. Thaum no lauj, ces thawj tub rog Xwm mam li txhib thiab nrhiav nqho rau nws cov tub rog sawv daws. Ces thaum no lawv sawv daws thiaj li tau dhia vij vog no rau tom tus niam tu tsev tod ua li cas tsis pom tus me ab lawm tiag lauj. Tiam sis ua li cas tus niam tu tsev ntawd tseem haj ua ua pa thiab nws cia li txhav li ntawd lawm, zoo ib yam li nws raug ib co khawv koob dab tsi lawm ntag. Thaum no txiv huab tais Vaj Ncuab npau taws kawg nkaus, nws thiaj li tau txhib kom thawj tub rog Xwm cia li coj tub rog thiab raws kom tau tus neeg phem uas coj nws tus me tub ntawd pais xwb ntag. Thaum no txiv huab tais Vaj Ncuab nws npau taws dhau lawm, nws nyob tsis tsawm li. Thaum no nws thiaj li tau nkag plho los rau hauv tsev, ces cov niam tu tsev lawv txawm nqa tau ib qho khoom ntag, khwv cov khaub hlab dub ntag, coj los rau ntawm txiv huab tais, thiab hais rau txiv huab tais tias, Txiv huab tais, ntawm no nws yog cov cuab yeej. Txiv huab tais thiaj tau hais tias, Cuab yeej dab tsi? Cov cuab yeej uas nws tau nrog koj ob tug me tub los. Thaum no lauj, txiv huab tais thiaj tias, Yog li ntawd, sim muab qhib saib soj nws yog dab tsi tiag. Mas nyob rau ntawm txiv huab tais ob tug me ab ntawd no mas puav leej yog ob tug me nyuam tub tag nrho xwb. Ces thaum no cov niam tu tsev lawv nqa ob qho khoom ntawd los, los twb tsis yog tias lawv nqa ntawm tes los xwb, lawv muab tso rau saum laub es mam li laub los thiab xwb. Vim tias nws hnyav heev ces cov niam saib xyuas ntawd lawv thiaj li nqa tsis tau, lawv thiaj li tau rho laub laub los li ntawd xwb. Thaum no txiv huab tais ua tib zoo ntsia cov niam tu tsev ntawd, lawv maj mam qhib daim ntaub dub ntawd ua li cas, thaum muab qhib tag lawm, yog ob rab ntaj uas txaij nraug qha xwb ntag. Ob rab ntaj ntawd txawv tas zog thiab, tiam sis yog ob rab ntaj uas hnyav kawg nkaus, txiv huab tais tsis paub. Txiv huab tais thiaj li nthos nkaus thiab nqa ua li cas, yog ib rab ntaj uas hnyav kawg nkaus li, txiv huab tais twb nqa yuav luag tsis tau thiab lauj. Es noj qab nyob zoo nawb, noj qab nyob zoo rau tag nrho rau kuv ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg txhua leej txhia tus uas nej cov soj qab taug lw koom kuv los txog ntua nyob rau lub sij hawm kawg nkaus ntawm no. Es kuv vam thiab cia siab tias nej sawv daws tseem yuav soj qab taug lw koom ntu ob yuav los tom ntej sawv sawv ntawm no. Yog li ntawd txhob nco qab nias like thiab subscribe npawm rau kuv, txhawm rau qhov kom kuv thiaj li muaj dag muaj zog yuav los tham thiab pub rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Yog li ntawd, vam thiab cia siab tias nej sawv daws tseem yuav pab txhawb nqa rau kuv lawm yav tom ntej. Mam li nyob zoo nej es ua tsaug ntau.